Siamo mettendo 50 tonnelli di casone per andare a New York, solo questo l'euro, non stavo aspettando. Partenza per New York, veramente dovevamo partire, sono le 1.5, sono le 1.5, fai a maniore che ci siamo a cucarci. E gli stupori? Che mese? 50 dollari, sei che boom! E gli stupori? Che boom! I'm traveling south, trying to work my way back home. I'm traveling south, trying to work my way back home. I'm so broke and hungry, can't find a diet. Ci siamo, siamo a New York. Che bello! I'm traveling south, I'm traveling south. I'm traveling south. I'm traveling south. I'm traveling south. I'm traveling south, trying to work my way back home. E' permfacto? Chi? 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 Sous-titrage ST' 501 I got to go, can't come back no more I got to go, can't come back no more But I got so many more miles, so many more miles left to go I'm traveling south, I'm traveling south I'm traveling south I'm traveling south I'm traveling south Trying to work my way back home I'm traveling south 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 Trying to work my way back home I'm traveling south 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info www.mesmerism.info